Ya, tabi pedinga. Selamat kitai betemu baru ba program Peringat Tuai Cherita Empari Tempan Besi kitai ke sekali tu. Nyadi aku mega datai baru ka nampung cherita Empari tu ba tusun ti ke 27 sekali tu. Ya minggu nyin tadi dah kita udah ninga ka cherita tu ba senentang orang ba rumah meregi ke ngerapoh ilok seduai selanjat lalu pia mega sida ba rumah ayum ngerapoh nuga seduai mega. Sida empat tu ku penemu sida ba dua buah rumah nya lebih agi sida sebilik empu. Dibunuh Nibong enggau bala iya ke dipelaba ke sida munsuh datai ari Batang Kajau. Nyadi pengelama ulit ditanggam sida iya sebulan. Nyadi diatu kitai ngelengka ka pengawa sida ba dua buah rumah nya ke ngerapuh nya tadi. Kitai ngenang pengawa sida empari ke ngejangka langkau umai suba mansang ngagai rumah munsuh. Jalai umai ke ditengah sida nya tadi endang meruan sereta tawas bendar. Taja pia sida iya dibai empari enda nengah jalai nya tang ngelaung ari atas lalu nya meh tengah sida berari-ari nyau kira ka sepemeda meh ari batang jalai umai tadi. Laban ne kebuah sida ke bansa inya iti laban sida nangi ke ngaih ke besatup enggau orang ke mansang ke umai ti pagi nya. Wang bejalai meh sida lapan belubah lubah ari dalam babas laban sida endang nyau enda berumban agi baka ke udah. Mata kitai anak anak tajam. Merening kiba merening kanan pending kitai anak anak lansik mending ke utai ke ulih dinga kitai. Pia ku Empari bejaku enggau bala iya. Lebuh nya Empari tu meh ngenulu ke bala sida iya nya tadi nyadi tuai sida iya lebuh ke bejalai nya taja pan iya agi biak. Tang iya nya tadi udah dipeda bisi endar pengelandik enggau penau nyadi tuai ba pengawa ke bansa nya. Indah pai empu enggau aya iya naga endang mending ke penemu ari iya ba semua pengawa ke dikereja sida iya. Nyadi sida empat ke bukai deh nuga naga ilok enggau selanyat endang nadai jaku sida nya. Tang nitih ke penemu orang magang laban ke baru enggau orang mindah ngereja pengawa bansa nya. Mayuh agi ati sida empat ka kesal lalu bisi bendar penangi laban endang enda nyadang diri enti tadi dibai orang ngereja pengawa bangat mesai-mesai nya. Mula nya kumbai begiga kenu napat ka sebengkah pulau tuai ke mayuh bendar buah macam buah dia nyadi ba nya. Mayuh jelu pia ku empari tu madah nya alai sida nya tadi ka magang enggau iya ninga nyetak begiga kenu tang lebuh ke bejalai nya tadi anti datai enda datai anti datai enda datai ga pulau tuai pulau buah nya tadi iya ti ku empari nya dini ka datai utai enda sigi nadai. Tang taja pia sida empat nya tadi endang bisi bendar pengarap ke empari nya ulih ngiring sida iya enggau mujur. Aaa nyau ke lama lama sida lapan ke udah bejalai tadi dia sida tak tekenyit ninga munyi orang ke belanda nuju sida iya kiya. Pak ngenap kitai bisi orang belanda nuju kitai kitu pia ku empari. Sida sebuat lalu sama ngendap ba pun kayu ke semak sida nyendia tadi. Enda lama da nya peda sida teratai orang siku belanda nyau sesengah baka ke deka luput. Iya nya tadi nyebut purus dada purus tubuh iya nya enda amat nyau sesengah endar. Iya ke belanda nya tadi. Endang nyuna dapat gamal nya. Suah agi ke deka terap tetingkap. Sida lapan enda memunyi ngemata ke laki nya tadi tak mansang nuju ngagai endur sida ke ngendap nya. Kelama-lama iya ke bejalai nyau tebimbing deka rebah. Dia dia tadi terlalu nyelepak naga seruai bujang rengan. Lelaki nya endang enda nemu diri te nyut paruk ngagai orang ke berati ke iya. Iya meh benung lelaki nya tadi mansa semak seduai ke meremi semak pun kayu nya tadi dia deh naga tak enda ti chamang lalu maut kaki iya lalu nerekam lelaki nya. Nyepi diri te paut lalu deh terekam orang dia tudah lelaki nya tadi lalu bejaku. Nyau pas jaku iya anak anak mulu aku mama minta ke kasih. Ku orang nya bejaku. Apu Iban da pia ku Naga. Ya ya Iban aku tu idup ka aku ku orang nya bejaku. Ninga nyata Iban minta idup ke sida iya. Dia empari ke enda jauh ari iya naga nya tadi lalu mai sida tekala nya mindah ari endur sida ke belalai nya. Iya lalu merap orang nya tadi lalu ditaban ke sida rari jauh ari nya. Iya mumas iya penyauh ari endur nya tadi dia sida lalu ngetu. Nya mah tudah lelaki ke kepit empari nya tadi nyau pepesap mata iya. Iya endang semampai minta kasih ke sida enda munuh iya. Penuai orang nya kurang lebih iya enggau sida naga meh gaya iya nya tadi. Tang meh nyau kurus endar nadai pendiau agi tudah tuai. Sirat ke kena deh nyau deka teberurut ari punggung iya nya tadi. Anai raun ada enda kami munuh nuan. Badu nuan tusah ati pia ku Empari madah ku nya. Udah nya baru sida lalu nanya ke cherita ke bendar pasal laki nya. Tanya jenuh manah sida ninga cherita lelaki nya udah nya. Nitih ke cherita iya lelaki nya benama Reba. Iya tu datai ari menua ke dikumbai orang Sengkajau di Batang Ketungau. Nyadi ku reba tak semua Iban ke diau sebelah Ketungau Merakai enggau Empanang lebuh nya sigi nadai daya ngelaban nyelipan enggau bala iya. Udah bala Iban ba menua ke disebut nya tadi nunduk ke iya memagang dia deh nyelipan lalu mansang ke ili ke agi lalu datai ba menua sida meregi enggau ayung. Amat munyi ku cherita tu ke maya nya suba Iban sigi enda enchauk digasak ke bala munsuh. Bala sa nyelipan tu tadi enggau bala tuai-tuai sida bukai. Reba madah ke nyau ka lus Iban ba menua dia tadi. Alah mati lebuh betempuh enggau bala sida nyelipan enggau bala iya ke bukai. Sebarang ke enda mati ku iya tadi tangkap lalu nyadi ke ulun orang. Rumah sida reba retung ditunu munsuh. Nadai mayuh sida ke ulih ngerari kediri. Sida ke ditangkap tadi lalu nyadi ulun ka bisi ke puluh iku indu enggau lelaki. Ni sida ke parai didengah orang lebuh ke belaban nya tadi. Nyadi reba enggau bala iya nyadi ulun tali ka bisi ke sepuluh taun udah. Nya meh ku reba tiap kali sida iya peda ke bala ke besalai tali atas bedilang iya sida iya sigi ke berayai mata laban endang nemu lalu ngelala sapa ke empu pala nya tadi. Bisi ga sekali dua sida iya bebai deka ngerari kediri tang enda ga kempang laban takut. Takut ke sida tadi ulih giga tali enggau bala iya. Nambah ke nya, sida iya mutus enda mutus rari laban enda nemu kini ke tunga kuing menua ngagai sida iya. Laban nya jauh penapat ukai nya ulih pejalai sehari dua bulan bejalai baru datai. Chukup merinsa kami sebuat bekereja orang makai nadai entu makai tang gawa setengah mati dasuh orang. Sekumbang dalam sepuluh taun tu ke udah tiga iku kami sebuat enda mati dua iku indu enggau siku laki. Ukai nya ditumbak ke sida ke mati nya pala sida tiga nya dipumpung tali lalu diri ke iya begulai enggau bala kami serumah ke bukai ke disalai atas bedilang iya. Tubuh sida tiga nya lalu dibuai sida ngagai kin ke kai kin. Pia ke tudah reba becherita. Nyuna munyi sida empari enggau bala iya tadi ninga reba ke nusi cherita nya tadi. Nya menaga seruai baji amat tak inya ngetuk ngeli. Enda liat ati ninga bala Iban ke balat endar dikereja sereta dipenyati bala sida nyelipan, bala sida tali enggau tuai munsuh bukai tadi. Nyadi empari seduai apai iya sama enda memunyi. Pia genuga maga iluk enggau selanjat sama enda mengkertik. Kani ke nuan tulih ngerari kediri dunggal. Baka ni jalai diri ngerari kediri da pia ko nyaga tu nanya reba en tadi. Baka tu nyunggal malam kemari aku bisi mimpi dasuh apai tuai orang ngerari kediri lebuh maya orang ke nyenggai antu. Ukai enda malam tu lagi orang ba rumah tali dia nyengai apai iya ke parai pagi tadi. Aku enggau dua iku ari bala aku nya begulai enggau lapan iku bala sida tali serumah dasuh orang upa benung sida iya betanchang ke upa tadi dia aku lalu madah kediri ka bira. Nyepi nyata manah enda rawak alai ku ngerari kediri dia aku lalu mutus ati bayak mati ba idup rari ninga ke bala sida iya. Enda ngagai orang nun tadi deh ku naga ke nanya. Ngagai murang tang meh nyelai amat lebuh ku ke belanda rari tadi. Aku tu tegar amat belanda enda kala ku asai nya. Amat tak asai ke reti kau kurang aku ke rari ngan tadi. Ti ngelama tu dini aku kala bansa nya. Nya mah. Engka antu amat bisi nulung aku kini. Pia ku tudah rema becerita. Ni penyauh rumah tali ari tu dah. Ku sida nanya reba. Nadai bangat jauh nya deh. Nyin sungai ke peda kitai da baruh nyin. Matik ba batang kanto nya lalu nanga iya nya ari ulu penai sida tali mimit. Pelaba aku enti te bejalai belubah-lubah ari tu ke rumah kin kira silau lagi datai din. Ngili sungai nya kin endang mai ra magang tang orang nyudah pulai ke rumah magang orang. Pia ku reba ga madah ke sida sebuat. Udah ke ninga cherita ari reba nya tadi dia sida sebuat lalu baum. Baum manah sida iya berunding ka utai ka ditusi tudah reba nya tadi ngagai sida iya. Nya kitai sama udah ninga utai ke padah kaya reba enggi kitai dia tadi. Nya alai aku nanya penemu kitai mayuh sebedau kitai nya mansang kian. Kitai tu bisi limpang mimit nya alai laban kitai nyau rembus ba menua tali lalu ukai menua nyelipan. Nama pengawa patut kereja kitai diatu ba runding kita. Pia ku Empari nanya bala iya. Lama sida sebuat enda memunyi ninga jaku Empari munyi nya. Bah, kati unggal. Nama penemu kita deh pia ku Bujang Renggat nanya naga baji nuga enggau maga laban nya sida ke tuai agi meh enggau sida dia. Ninga jaku Bujang Rengan nya tadi dia naga ada ke gisai kenu iya berunding ngiga penemu dikena nyaut jaku nya tadi. Aku tunggal sigi ari suba-suba aku sigi nadai mayuh jaku sigi nitihka penemu kita nya. Baka kenuai menyadi tu amat pan bisi sekali dua enggau orang ngerampas sebelah jalai umai. Tang nyengala enggau nachah ke utai ke besai nadai kala mali bula. Nya alai laban pengawa kitai tu besai amat lalu tubuh kitai tu ka lapan iku aja. Aku asai ke nadai penemu aku. Enggai enda madah ka kita. Tak semina nitih ka penemu seruai wat aja metu enggau. Pia ko naga tu bejaku nyaut apai empari tadi Bujang Renggan. Baji enda munyi laban iya tu sigi ukai bansa orang ke bejaku. Jarang di ka ninga iya bejaku kerah kerah munyi orang ke bejaku. Tang enti iya bejaku dia utai ke disebut baji sigi isi iya magang. Berapa pemanjai rumah tali nya unggal? Ku Baji. Nah, baru bejaku iya tu nanya reba. Engka bisi iya 30 pintu pelaba aku. Enda ga kala niap. Tang enda ai pandak ari nya. Ku reba. Reba madah ka munsuh ke dia tadi nadai tentu nyengala orang ke tajam nyemilu tisi nadai nyengala orang ke endang amat pang ari kepayang rendam sepagi. Tau ka iya ke da disebut orang tadi orang ke munuh ari puh ngujung jenggi. Tali nya aja meh orang ke nyengala kering lalu berani dia. Seduai iya nyelipan kurang lebih enggau pangan diri. Ni penyauh takah rumah tali enggau rumah nyelipan nya dunggal. Ko iya ga nanya baru tadi baji tu. Nyampau enggau ti enda nyengala beguai nya ka bisi pejalai setak hari. Tang ti baka kitai berumban enda agi bangat ngelama nya. Jalai pa meruan sereta tawas tang mayuh nengah bukit nya kebuah nya bisi lubah mimit pia ku rebak bejaku. Kati unggal wat ti kitai deka ninga ka penemu aku ka kita kini aku tu baru mansut ka penemu ke tu enda kala aku tu mansut ka jaku ngelama tu. Pia ku tudah baji weh bejaku. Ninga jaku baji nya tadi tak bisi tekenyit mimit sida sebuat. Lebih agi menyadi iya naga ketuai agi ari iya. Nya meh munyi ko ba pun uhh cherita tu deh. Laban iya sigi ukai orang ke bejaku. Nama iya bejaku bisi utai disebut iya sigi batang iya. Nai lapang ai keba kitai tu berandau deka mendingka penemu pangan diri. Sebut dia munggal. Pia ku Bujang Rengan nyaut Baji. Amat ngaya. Anang agi ngelalai ka penemu de nya. Sebut dia meh awak kami tu semua ninga pia ku empari ga. Ti kita setuju magang. Kitai ngabas pengawa orang ke nyengai apai tali nya enda ibuh beguai kitai. Laban unggal reba madah ke rumah sida iya enda bangat jauh ari tu. Maya agi siang tu kitai nguji berati ka menua ngelingi rumah tali nya ari saup unggal reba. Udah gaya kuyang menua temu kitai, kitai nyurut kediri ke dalam babas. Iya meh kira umas iya pemanah hari. Kitai nya kira ke maya udah ngelebus silau dah kitai ngansak semak agi ngetisi rumah lalu berati ka pengawa orang ke nyenggai antu. Pia ku Baji bejaku. Kati ku rumah nya lalu diserang kitai malam tu nya lagi unggal. Pia ku Nuga ga bejaku. Anang guai dulu. Bisi utai udah nerunding aku ditu deka dikereja aku. Pia ku Baji bejaku madah ke sida. Ninga jaku Baji nya tadi dia sida sebuat tenyu beperening pangan diri. Kebuah pia laban deka nemu nama utai ke deka dikereja Baji nya ku iya. Naga pan lebih agi berunding ke utai teku menyadi iya nya tadi. Nya mah laban ke ngelama tu daya endang sigi nadai nemu baji nya bisi utai mayuh macham tauka baji tu bisi penyelai ari sida ke dia. Berani endang tau disebut berani laban di menua lama sida iya din endang udah. Bisi dengah iya dua igi lalu lebuh ke ngambi jembu suba enggau bini iya seduai iya naga pan sama bedengah sigi siku. Nya alai tau disebut kitai berani da baji tu tadi endang orang sigi udah kala basah jari. Taja pan pemerani iya nya bedau tak nyengala da temu orang. Nya alai maya nya baji tu sigi tak benung orang iya nya maya tu orang ke sigi dinsah ngereja pengawa. Ti baka umur kitai nyadi atu kira mih umur iya nya tadi lebih 30 taun baka nya mih iya. Nyadi naga engka bisi ke semak 45 taun pia iya tau ke tuai mimit kini hari nya. Nya alai bala sida bukai Sabuja Rengan muka enggau maga pan kurang lebih seramau enggau naga nya tadi. Udah nya empari ilok enggau selanjat pan kurang lebih ga umur sida nya tadi. Alai ti kitai berati ke sida tu nya taja pan sida enda mayuh ka lapan iku da tang dikira ari segi umur nya tadi tak benung orang sida iya. Aaa udah sida sama ninga penemu baji nya tadi dia sida nguji nitih ka penemu iya nya. Penemu baji nya asai ba runding sida iya tau endar dititih ke sida iya laban ke ngelama tu baji tu nya meh laban iya sigi enda kala bejaku deh. Tang deh ke sekali nya utai ke disebut iya tak ngasuh ati sida sama tekenyit magang. Nyadi hari maya nya lebuh sida sebuat ke berandau baum nya tadi kira iya baru tengah hari. Udah nya sida sebuat pan sama bebai mindah ari nya endur nya ngili ke sungai ke dipeda ari endur sida ke duduk nya tadi. Aaa bejalai meh sida iya tadi belubah-lubah ngili ke sungai nya nitih ke tunjuk reba laban iya ke temu tunga kuyang menua. Enda lama udah nya tadi sida iya pan lalu datai ba pala umai orang. Bisi sebuah langkau orang dia enda jauh ari tisi serarai tang pintu udah ditambit mindah ga sida ari nya enda lama udah nya datai ga ba dandang umai orang sebengkah. Nyadi dia bisi dua buah langkau berimbai enggau pangan diri laban umai dia tadi bisi dua belah. Reba madah ka semua sida orang ke empu umai nya tadi sigi udah da rumah din magang ni ne laban orang ke kai nyenggai antu malam nya dah. Nya alai orang nadai nadai bemalam ba sebelah umai. Nyau numas pengelama sida ke udah bejalai dia da sida lalu datai ba umai orang nya sebelah agi dandang siti agi. Dia mega bisi sebuah langkau umai. Reba mai sida iya ngetu dia laban rumah tali ku iya nyau enda berapa jauh iga ari nya. Kira ka sebatang ruku meh pia ku iya. Hari sigi nyudah ngalih endar lebuh sida datai ba langkau nya tadi. Nyadi ku reba umai kalai sida ngetu nya enggi entain, entain orang ka empu umai nya tadi siku ari manok sabung tali. Entayin tu bansa orang ke kasar, mangah sereta enggai endar meda Iban. Keba ku reba nadai nyamai sida sembala jamah iya. Enti enda puas ati meda sida gawa sigi dijamah tauka dinsah iya. Nya meh sida bala Iban nya ku jerita nya tadi. Nyau takut magang ke entayan tu. Lalu nama iya udah meletup nyawa semua orang nya ngenut magang. Besai langkau umai entayan nya laban umai iya ke besai ga besai ari enggi orang bukai. Sida sebuat enda niki ke dalam. Bediri ba luar rangkau nya aja laban ne hari agi tawas endar. Nya alai sida berandau dalam babas ari atas langkau umai entayin ne tadi. Iluk enggau Selanyat lalu nurun ke baruh ngagai umai lalu begiga ke buah rampu laban endang benung musim buah rampu ke maya nya. Peda sida iya pisang ke semak mua langkau entayin pan bisi buah lalu dua sikat nya benung mansau. Meda buah pisang nya tadi benung mansau dia nuga lalu bejalai ke baruh lalu nyimpung tanan pisang nya tadi iya perlu beguai nanggung lalu naban tanan pisang nya da bai ngagai endur sida ke duduk dalam babas din. Enda lama udah nya peda datai ga iluk seduai Selayat beberap ke buah rampu. Nama deh tak kenyang manah sida sebuat makai buah pisang enggau buah rampu tengah hari nya. Nyadi sambil sida ke bepakai ke pisang enggau buah rampu nya tadi dia sida sama deka mulai kediri ngagai langkau ke baru udah diperatika sida iya gaya nisi uhh rumah tali nya tadi laban ku reba rumah panjai enda jauh ari nya kira ke pejalai sebatang ruku. Ari langkau nya sida deka ngatur pengawa iya ke deka dikereja sida iya lebih agi baji ke madah kediri deka ngereja siti pengawa ke empai dipadah ke iya ngagai sida iya enti nyau datai ba rumah tali. Ya. Jadi tusun ke 27 tu dilengka ka aku ditu dulu lalu anang enda mending ka ba tusun ke 28 laban kitai ka nemu ne nama utai ke ku baji tu. Utai ke deka dikereja iya. Aku enda menemu bedau enda nemu aku. Nya alai ti kita enggau aku meh kitai ka nemu nama utai ke dikereja baji jangka aku utai nya nyelai pelaba aku. Nya alai taja pengetu ditu tang enda nak mending ke iya ba tusun ke 28 nya ila. Ok ditu aku ninggal ke kita dulu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ke 28. Mupuk dulu aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi pantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu. Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat.